الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема щибин абунани, гьеб ккола руччаби исламалъул тарихалда жодоца чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби рахъизарурал. ХӀакъикъаталда, руччабазул хӀакъалъулъ хъвалелдасан ккола: «إن النساء», хӀакълъунго руччабийила, «حين يغفلن عن ثغورهن», жодор хӀалтӀудасан гьел жал гъафуллъараб заманаялъ, «تبدأ الأمم في التهاوي», уммат байбихьулила жиб гӀодоб буртизейин абун. Гьел чӀужугӀадан жий ккола кӀудияб нигӀмат обществоялъе, гьединанго чӀужугӀадан жий ккола кӀудияб фитнаги обществоялъе, Аллагьасукьа хӀинкъарай гьечӀунани, нич бугей гьечӀунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда цо-цояз абулеб рагӀи, руччабийила гьел щетӀадул кварал ругила чи къосизаризе абун, гьеце цогидаб, гьеб ккола нилъеца руччаби мугьмалго ричча-рихъан тараб заманаялъ, исламалъул тарбия нилъеца гъозие кьечӀого, жакъасеб къуялъ гӀемерисеб молодёжь, васал рукӀа, ясал рукӀа, гьелде жал ине ругел. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Аллагьас Къуръаналда жаниб чӀужугӀаданалъул цӀар рехсараб бу ФиргӀавнил хъизан Асиятил. Ва жий Аллагьас Къуръаналда жани еццарайгив, гьеб ккола Сурату ТахӀрималъул 11 абилеб аяталда: «بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا», Аллагьас мисал бачанила, «للذين آمنوا», иман лъурал гӀадамазе, «امرأة فرعون», ФиргӀавнил чӀужуялъул мисал. «إذ قالت», жинца абураб гъолъ: «رب ابن لي عندك بيتا في الجنة», БетӀалла, дуца жиндие алжаналда рукъ байин абун, «ونجني من فرعون وعمله», жийги дуца хвасар гьайейила ФиргӀавнидасаги, ФиргӀавнил квешаб гӀамалалдасаги, «ونجني من القوم الظالمين», гьединанго жий хвасарги гьайейила зулмуял къавмалъул, ай гьезул зулму, квешаб гӀамалалдасанин абун. ЧӀужугӀадан Аллагьасукьа хӀинкъарайгунани жий йикӀула хӀакъикъаталда рукъ гӀуцӀиялъе сабаблъун. Нижеда рекӀедаса уларо Египеталда Къуръаналъул соревнование бугеб заманиялъ хӀуффазазда гьоркьоб цо чиги гьесул хъизан-агьлуги бихьизабулеб букӀана. Гьесул рокъор ругел ункъо-щуябго лъимер киналго хӀуффазал ругоан. Ведущияс цӀехолеб бу инсуда, мун хӀафиз ватилила, гьелъ ратилила дур аб рукъ киналго хӀуффазал ругел абун, Къуръан хӀифзабун лъалел. Гъос абулеб бу жинде гьеб лъаларила. Гьезул эбелалда лъалила Къуръан хӀифзабун, эбелалъул баракат бугила гьел лъималазеги. Эбелалда цӀехедал кин гъол лъугьарал киналго хӀуффазаллъун, гъолъ абулеб бу жинца гъозие лъураб программаялдасан кколила, мисалалъе босани, МухӀаммадица кьураб дарс лъазабунани, гъов вачулев цадахъ киве, къватӀиве, жиндаго цадахъ жий улеб бакӀалде. Мисалалъе босани, ГӀумарица лъазабунани, хъизамалда жанив вугев васас ГӀумарица абураб квен гьабулеб бу гъос пуланаб жо бокьун бугин абидал. Гьединанго цоги цӀеханани, цинги яс хал гьабунани, яс ячулейго гъолъ лъазабун бугунани, гъолъие бокьараб жо босулеб бу, гьагъаб куцалъ эбелалъ гъозда тӀад хӀалтӀи гьабун, гъол лъималазул психология лъазабун, эбелги киналго лъималги жал ругоан хӀуфазаллъун, гьелъ эбелалда бараб жо гӀемераб букӀула. Цо чиясда жо малъанани, гьеб ккола цо чиясда жо малъи. Амма чӀужугӀадан гӀелму бугей, лъай бугей яхъиялъ тӀубараб хъизан гьабула, гӀелмуги бугеб, лъайги бугеллъун, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нигӀматлъун ккола эбел, хӀакъикъаталда жийгунани Аллагьасукьа хӀинкъарай, гьединанго гӀелму лъай бугей, шаргӀалъул хӀудудал жинца цӀунулей, гьединай чӀужугӀадан обществоялъе чара гьечӀей гӀадан йиго щейин абунани, семья, рукъ гӀуцӀизе кканани рес гьечӀо иссудасанги, рес гьечӀо эбелалдасанги. Амма фитна кида гьей йикӀулей абунани, фитналъун гьей йикӀула гьей чӀужугӀаданалдаса нич бахъараб заманалъ. Гьей чӀужугӀадамалда тӀад жиндир гурел гьиралги лъун, гьей хӀама гӀадин хӀалтӀизаюн, жиндир пиша хӀалтӀуде гьей регӀун течӀеб заманалъ, гьел гуре-гурел цоги-цогидал тӀад гьелда жал къарамахалъ, чӀужугӀадамалъул вазифа ишалдасан жал кколарел. Гьединанго чӀужугӀадамалда эбелалдаги лъималаздаги гьоркьоб батӀалъи гьабураб заманалъ рес гьечӀо гьеб обществоялда жани чӀужугӀадан жий йикӀичӀого, цинги фитналъун гьеб обществоялъе. ХӀая нич абунани, гьеб ккола чӀужугӀадан берцинаюлей жо. Муслимица бицулеб ккола: «Ал-хӀаяу куллу хайрун», аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нич кинабго жиб лъикӀаб бугин абун. Хасго чӀужугӀаданалъулъ нич гьеб кутакалдасан беццулебги бу, нич гьечӀеб маха зина абула, нич гьечӀеб заманиялъ цогидаб хӀарамлъи абула, нич гьечӀеб заманиялъ къварагӀел гьечӀебщинаб жо абула, гьелъ ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда рехсулеб ккола, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Иза лам тастахӀи, фаснаги ма шиъта». Мун нечечӀеб заманиялъ дуца букьараб гьабейин абун. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул тӀехь буго «Ал-маръату фил ислам» абун, исламалда жаниб чӀужугӀадамалъул роль, кинал хӀукъукъал исламалъ кьолел ругел чӀужугӀадамалъейин абун. Гьеб бакӀалда гьес рехсулеб бу къиса, жив Европаялда сапаралъ вугев заманаялъ аэродромалде чӀужугӀадан ячӀанила машинаги бачун, ай самолеталда тӀад лъезе гӀадамазул къайиги босун. Жинда гъов тӀуцеве бихьинчийилан кканила. Русун чӀехӀе-чӀехӀиял сумкаби лъуланила, тӀад лъуланила, гъуркь лъуланила, хасго рас къунуги халатаб гьечӀунани, Европаялда васазул гӀадин къунцӀун расги букӀулема, жинда гъой чӀужугӀадан йикӀи лъачӀила гьаркьидасан гурунани. Нуеца халабейила къуинагӀан гъодинан хӀама гӀадин хӀалтӀизеги хӀалтӀун, рукъу ячӀидал гъой чӀужугӀаданалъ щиб хъулухъила гьабизе бугеб руссасе, щиб хъулухъ гъолъ гьабизе бугеб лъималазе, кинаб гъолъул рукъуб хӀалтӀи букӀине бугеб, гьеб ккула къватӀисан буцӀцӀи тӀалаб гьабулаго нилъеда рукъу бугеб обстановка, рукъу бугеб ахӀвал-хӀал кӀучей жакъа къуялъ нилъ ругеб обстановка хӀал кколеб, нилъедаго лъачӀого цинги рукъ биххун батулеб. Гьелъ эбелалдаги лъималаздаги гьоркьоб батӀалъи гьабе. Гьеб батӀалъи гьабизе нилъ рыночный экономикаялъ тӀаме, гьитӀинаб къуялдаса нахъе лъималазе тарбия кьезе эбел йиччачӀого, эмен хасго магӀишаталда къватӀив нафакъа хъизан агьлуялъе тӀалаб гьабулаго вугев заманаялъ, гьеб буго жакъасеб къуялъ ругел наслаби къуйдаса къуйде адаб гьечӀелги нич бахъаралги лъугьиналъе бугеб сабаблъун. Эбелалдаги лъимадаги гьоркьоб Аллагьас гьабурал чувствительный жал руго, лъимаде жиб гьечӀого гӀолареб, хадубехун гъоб лъимал эбел-инсуе мутӀигӀал, эбел-инсуца малъараб гьабулел нилъее рукӀизе букӀанани. Мисалалъе босани, гьабураб лъимадул абула чувстваби рукӀулила эбелалдехун, рагӀиялдалъун, бихьиялдалъун, махӀ сунтӀиялдалъун. Гьеб бихьизабулаго, научный куцалъ нижеда рекӀеде щвана цо жо. Гьанжего-гьанже гьавурав васасул васасда аскӀоблъун бугоан эбелалъул гурде. Неца абуна, гьаб щай лъураб жуйин абун. Гьаб аскӀоб лъураб махалъила гъов лъимер гӀодуларила эбелалъул махӀ чӀван. Балагье, гъов лъимаде кьун бугеб чувство Аллагьас, гъов лъимада кколеб бу аскӀой эбел йигейин абун, аскӀой эбел йигейин абун. Нуеца хал гьабе, я гурде гьечӀони гъой эбелалъул аскӀоб, я жийго эбел гьечӀунани аскӀоб, нуеца хал гьабе, кинаб гъов лъимадул гӀей букӀизе бугеб, букӀине бугищ гъов лъимадул хӀакъикъияб духовный связь жиндир эбелалдехун? ГьечӀищ? ГьечӀеблъидал букӀине нилъеца гъол шурутӀал цӀуничӀунани. Гьелъ нилъеца гъол шурутӀал цӀунидал, нилъее бихьизабураб рамкаялдасан нилъги хьвадараб заманиялъ нухдасан рес гьечӀо нилъер лъугьулел наслаби цересел къарнабазул гӀадинал лъугьинчӀого, цуяздасан имамзаби, цуяздасан фукъагьаал, цуяздасан лъикӀаб тарбия бугел сулахӀал гьеб куцалъ. Гьелъ Абу Тамам абун, гӀарабазул шагӀир ккула, гьесул байтал ккула цӀакъал: «إذا لم تخش عاقبة الليالي», мун хӀинкъичӀеб заманиялъила дуе дур гӀамалалъ, гьединанго сардаз дуе нахъ дуе гьабизе бугеб жуялдасан, «ولم تستح», мун нечезеги нечечӀеб заманиялъ, «فافعل ما تشاء», дуца дуего букьараб гьабейила. «فلا والله», Аллагьасхьаги, «ما في العيش خير», инсанасул гӀумруялъулъ, магӀишаталъулъ пайда гьечӀила, «ولا الدنيا إذا ذهب الحياء», я дуниялалъулъ гьесие лъикӀлъи гьечӀила нич араб заманиялъ. «يعيش المرء ما استحيا بخير», чи лъикӀаб гӀумру гьабулев вукӀулила жив нечун вугевгӀан заманиялъ, нич жиндилъ бугебгӀан заманиялъ, «ويبقى العود ما بقي اللحاء», доб гӀучӀги хутӀулила тӀад бугеб хъал тӀаса инчӀебгӀан заманиялъ туричӀого. Ай, цӀулада тӀад бугеб хъалалъ цӀунун букӀулила цӀул, ва инсанги жив цӀунарав вукӀулила сунца ничалъин абун. Гьелъ нилъеда бихьула руччабазе, ясазе, мисалалъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, кинаб гъолъул нич букӀараб, жий чӀаго йигеб махалъги, жий хун хадуб, жиндир жаназа бихьиназе, жаназаялдасан, цинги жиндир черхалъул сурат загьирлъиялдасангицин жий нечарай. Жинца абураб Асма бинту ГӀумайсида радияллагьу гӀангьунна ажмагӀин, жинца абулеб буго, жий бищунго нечулеб жо бугила жий хун хадуб, малиялда тӀад лъедал тӀад тӀамураб жуялдасан жиндир къаркъалаялъул загьирлъизе бугеб сураталдасанин абун. Асма бинту ГӀумайс жий ХӀабашиялде арай йикӀиялъ, радияллагьу гӀангьа, гъолъ абула жинда, ХӀабашиялда бихьанила руччаби хубалалъе русизе гьабураб гъамас, мали гуребха гъамас, жинца дуе доб гьабун бачӀинин абун, ячӀула доб добги гьабун, гьеб бихьидал гьиманила ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъулъун хадуй жий гьимун йикӀичӀей. Кинаб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъолъие тарбия кьураб? авараг вугин абун, исламалъул бетӀерасул яс йигин абун, гъой хири-хириял чуяздаги рекӀун хьвадулей йикӀанилан бугищ? Яги гъолъ батӀа-батӀиял модаби гьарун, бриллиантал, алмазал ран, жинца кеп бусанилан бугищ? Яги гъолъ бихьиназда цебе бек-бекараб кӀалъай гьабун, гъозда цебе жий модаби гьаризе лъугьанилан бугищ? ГьечӀеблъидалха, хӀакъикъаталда исламалъул тарихалда жаниб руччабаз мисал бусизе бищунго рекъарай гӀадан ккула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа. Ва гьелъие гьавуравги ккула ХӀасанги ХӀусенги, Аллагь жододаса разилъаял, алжаналъул гӀулухъабилъун Аллагьас жал гьарурал. Амма гӀемерисел, умумулги улбулги гуккулеб жо дуниял ккула. Дуниял хиралъиялъ жодода рукъ кӀучун, дуниял хиралъиялъ къиямасеб къуялъ жододасан лъималазул хӀакъалъ цӀехезе бугеб ответственность, масъулият кӀучун, Суратул АнгӀамалъул 70-абилеб аяталда хъвалеб ккула: بسم الله الرحمن الرحيم، وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا, дуца гьел тейила, Бичасул авараг, гьел гӀадамал жодоца жодор дин махсара-хучӀлъун ккурал, وغرتهم الحياة الدنيا, дуниялалъул берцинлъиялъ жал гуккизеги гуккарал абун. ХӀакъикъаталда аят мушрикуназул хӀакъалъулъ рещтӀараб бугониги, жакъа бусурбаби нилъеда рихьула дин кин ккулеб бугеб, ихтилат кеплъун, хӀакъикъаталда гӀубудият, Аллагьасе лагълъи жинда цадахъ гьечӀеблъун. Ва кин рихьулел ругел жал дуниялалъ гуккараллъун ва дуниялалъе гӀоло жодоца как тулеллъун, кӀал тулеллъун, чанги Аллагьасул авамирал тулеллъун. Гьелъ руччабазда бараб жо гӀемераб бу исламалъул тарихалда жаниб. Мисалалъе бусани, нуеца халабе Гьинд бинту ГӀутбат, радияллагьу гӀангьа. Гьинд лъаларел чи гьечӀо исламалъул тарихалда жанир. Гьей ккула Абу Суфьянил хъизан, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Аллагь жододаса киназдасаго разилъаял. Исламалде ячӀизегӀан кинаб гъолъул тарих букӀарабги лъала, исламалде ячӀун хадуй кине гъой лъугьарай абунги лъала. Гьеб бу нилъее мисал жакъасеб къуялъ бугеб. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун, бусурбаби жал рагъул майданалда ругел заманиялъ Гъазватул Ярмукалда Гьиндица абулеб букӀаралдасан ккула рагъул майданаласа нахъехун къалездехун: «إلى أين يا حماة الإسلام, кирейила нуж лъутулел ругел, я ислам цӀунулел гӀадамал, من الجنة تفرون, алжаналдасайищила нуж лъутулел ругел?» абун. Гьей ккула Гьинд, исламалде ячӀизегӀан жинца ХӀамзатил радияллагьу гӀангьуясул тӀул жинца чӀамурай. Амма Аллагьас рекӀелъе исламияб дин лъугьинабун хадуб, жинца Ярмукалъул къуялъ абулеб буго, гьебги ккула чанго нуха цӀикӀкӀун, римляназул къадар цӀикӀкӀараб бугеб бусурбабаздас. Нуж кирейила лъутулел ругел? Цинги жий ула жинца жиндир бетӀергьанчи Абу Суфьян рагъул майданалде гъулелъун. Жинцаги абулаго нахъе къалев Абу Суфьянида: «إلى أين يا سمين, ле кьарач, мун кивейила лъутулев вугев, إلى أين تفر يا أبا سفيان?» абун. «أما كفاك ما فعلته مع رسول الله». Дуе гӀеларищила исламалде вачӀизегӀан дуца гьабураб жо, гьанже хадубги гьаб мунагьги тӀаде бусичӀого. «كفر يا أبا سفيان عن سيئاتك», дуцайила чурейила дурго мунагьал чурейила, я Аба Суфьян, абун. Жий тӀаса инчӀо Гьинд, жинца Абу Суфьян рагъул майданалде жинца гъулелъун. Гьей ккула Гьинд, цинги, радияллагьу гӀангьа. ХӀакъикъаталда, жинца абураб рагӀиялдасанги ккула Абу Суфьянил вас МугӀавиятил хӀакъалъулъ: «Мун сундухъила балагьун чӀуниги гьесдасан, дуе гьев щивила вахъизе къварагӀарав?» абун. Гъолъ абулеб буго, قالت: ثكلته إن لم يكن سيد قومه, эбел гӀудагийила гьесул къавмалъул сайидлъун, бетӀерлъун жив гьечӀунанилан. Гьелъ эбелалда бараб жо гӀемераб букӀула лъималазул. ХӀакъикъаталда, эбелалъ абулеб бугунани, как ахӀана дир вас, как базе а. Эбелалъ вас радал вахъизавулев вугунани, тагьажуд базе вахъа дир вас, сордо кӀудияб мехалъ Аллагьасде вуссун хӀелизе. Эбелалъ вас цинги вахъидал какде витӀулев вугунани, ва эбелалъ гъоб лъимада гьитӀинаб къуялдаса нахъе битӀун къулгьу, алхӀам малъулеб бугунани, рес гьечӀо гьел наслабазул цо чи лъугьинчӀого. Амма эбелги йигунани, планшетги хъатиниб ккун кийгейилан лъаларого, эменги вугунани, хӀакъикъаталда цоги-цоги бакӀаздаса эбеде сверулев, лъималги ругунани, эбел-эмен чӀаго рукӀигун цадахъ ятимзабазул мисалалда, жодое щибго тарбия щвечӀеб чанги ятимасе щваниги, рес гьечӀо нилъеда лъачӀого гьеб рукъусан исламалъул гӀиззат, тӀадегӀанлъи бахъуларевлъи. Гьеб рукъусан гӀалимзаби рахъуларевлъи, рахъаниги гьеб рукъу баракат букӀуларевлъи, рес гьечӀо нилъеда гьеб лъачӀого. Нуеца халабе, Суфьяну Саври абун, исламалъул тарихалда вугев кӀудияв гӀалимчи вуго. Эбелалъ гъосдехун абуралдасан ккола: «يا بني, я дир васила, اطلب العلم, дуца гӀелму тӀалаб гьабейила, وأنا أكفيك بمغزلي, жинца дуе гӀей гьабилила, дуе нафакъаялъе кунги кьурун, гьеб кунги бичун, мун цӀалун лъугӀизегӀан жинца дуе нафакъа чӀезабилила, дуца гӀелму тӀалаб гьабейин», – абун. Гьеб абулеб буго Суфьяну Савриясда эбелалъ. ХӀакъикъаталда жинца гъосие гьеб нафакъа чӀезеги гьабуна жив ятимлъун вижарав вукӀи халабун. Жинца гъосдехун абулеб буго хадубги: «يا بني, я дир васила, إذا كتبت 10 أحاديث, дуца 10 хӀадис хъвайдал, فانظر, мун балагье, هل ترى في نفسك زيادة في مشيك, дуца халабейла дур напсалъулъ, гьеб тӀалаб гьабиялъулъги гӀамал гьабиялъулъги цӀикӀкӀел бугищин абун, дур хӀелмуялъулъ цӀикӀкӀел бугищин абун, дур адабалъулъ цӀикӀкӀел бугищин абун, 10 хӀадис лъазабидал, дуца халабейла дурго дур напсалъулъ лъугьараб жо бугищин абун. فإن لم تر ذلك, дуда гьеб бихьичӀунани, فاعلم, дуда лъай, أنه يضرك ولا ينفعك, дуда лъайла дуда гьеб цӀикӀкӀел бихьулеб гьечӀунани адабалъулъги, хӀелмуялъулъги, дуца гьабулеб гӀамалалъулъги, дуда лъайла гьелъ дуе зарал гьабизе бугеблъи, гьелъ дуе мунфагӀат гьабулареблъийин абун. ГӀайшатихъа радияллагьу гӀангьаялъухъе вачӀула гӀулухъанав вас хӀадис бусизе абун. Гъолъ гъосдехун абулеб бу: «Я дир васила, дуца сун бусаралда гӀамал гьабунищила?» Сун бусаралда гӀамал гьабичӀин гъос абидал, гъолъ гъосдехун абула: «Дуцайила жиндиеги дуегоги Аллагьасда цебе хӀужжат тӀалаб гьабичӀого щайила толаребин», – абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва гьаниб Суфьяну Савриясдехун эбелалъ абурал жал къварагӀани балагьизе, гьеб батула Сафвату Сафу абулеб тӀехьалда хъван, ва гьединанго Тариху Журжани ли Абил Къасими Сагьми гьесул тӀехьалдеги балагьарав чиясда. Гъосул хӀакъалъулъ, Суфьяну Савриясул хӀакъалъулъ Ал-Валид бни Муслимица абулеб бу: жинда Суфьяну Саври вихьанила Маккаялда, жиндасан гӀадамаз фатва бусулев, гьеб заманиялъ гьесул магжида жеги рас бижун букӀичӀила, гьитӀинав гӀулухъанчи вукӀанила гьевин абун. Гьединанго ал-Имаму ШафигӀиясе гьитӀинго кьураб бу ифтаалъе, жиндир учительзабаз изну ще, гьитӀинаб къуялдаса нахъе эбелалъ жив гӀелмуялда гӀезавурав вукӀиналъ. Имам Малик вусанани, имам Маликги ятимго гӀарав вуго. Гьел киналго имамзаби абуни, киналго имамзаби руго ятимлъуда гӀарал, захӀмалъиялда гӀарал, цинги къукъварилъиялда гӀарал, гьелъ гъозие гӀелмуялъул къиммат букӀана кинабниги жув гъин бихьараб, жиб букӀула къимматаблъунги багьа тӀадегӀанаблъунги. Ал-Имаму Маликил эмен Анас жив хула, Ал-Имаму Малик гьитӀинго вугев заманаялъ, эбелалъ гъосда малъула Къуръан, цинги эбелалъ гъов хъахӀаб ретӀелги ретӀун, чалмаги къан, жиндир кисиниб, ай гӀарацги лъун, жинца гъосдехун абула: «Удхулил хӀалакъа», мун гӀелмияб хӀалакъаялде лъугьайин абун, ай кругаялде лъугьайила, домахалъ Мадинаялда рукӀарал масжидахъ хӀалакъаби, кругал, батӀа-батӀиял гӀалимзабаз дарсал кьулел. «Фала таржигӀ илла багӀда ан такуна сайидал хӀакъ». Мун рукъувеги вуссугейила мун, хӀакъаб жуялъул сайид, бетӀерлъун вукӀун гуругуйин абун. Ал-Имаму Малик жив лъугьула РабигӀату Раи абулев гӀалимчиясул хӀалакъаялде жаниве ва жинца гьесдасан гӀелму бусула цуги-цугидал гӀалимзабаздасан бусараб киниги. Гьелъ Ал-Имамул Бухарияс хъвалелдасан ккола: «АсахӀул асанид», бищунго хӀадис гӀелмуялъул кьучӀаб санад кколила, «ма равагьу», Маликица бицараб, «гӀан НафигӀидасан», НафигӀица «гӀан Ибни ГӀумаридасан», ГӀабдуллагьидасан, ГӀабдуллагьица жиндир эмен ГӀумар асхӀабасдасан, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Гьеб буго Жалалуддини СуютӀияс жиндир Алфиялдаги хъвалеб, хӀадис гӀелмуялъул цугидал гӀалимзабаз мустӀалахӀалъул тӀухьдуздаги хъвалеб. Цо-цояз гьелда тӀаде, асахӀул асанид, кьучӀал гъол санадазда тӀаде жубанила гьаниб Маликида хадув ал-Имаму ШафигӀиги ще, ал-Имаму ШафигӀи радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, жив вукӀи халабун бищун гӀемераб жинца ал-Имаму Маликидасан пайда бусаравлъун. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, ал-Имаму Маликица МуватӀа жинца хъванила 40 суналда жаниб, 40 суналъ жив хӀалтӀанила лъабго томалъул МуватӀаалда тӀад. МуватӀа абиялъе магӀнаги кколила муваффакъ, ай киназулго рекъое ккарал хӀадисал данде ракӀарараб тӀехь абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Ал-Имаму Маликил ученик ккола ЯхӀя бни ЯхӀя Найсабури, гьев ккола Муслимилги ва гьединанго ал-Имамул Бухариясулги учительги ккола. Гьелъ нилъеда лъазе ккола имамзаби цере рахъиялъ ва жодоца кинабниги гӀелму бакӀариялъ нахъвачӀарав Муслимиеги Бухариеги радияллагьу гӀанхум ажмагӀин ва Ибн Мажа, Тирмизи, цуги-цугидалги хӀадис гӀелмуялъул имамзабазе кӀудияб пайда ккараблъи ал-Имаму ШафигӀиясдасанги, гьединанго Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабасан ШафигӀиясе ккараб киниги, ШафигӀиясе Маликидасан ккараб киниги, ал-Имаму АхӀмадие ШафигӀиясдасан ккараб киниги, гьезул киназулго гьабураб хӀалтӀиялдасан, тӀегьалдасан гьуцӀцӀунайица бусулеб киниги, ал-Имамул Бухариясеги Муслимиеги бигьалъун ккана жодоца хӀадисал ракӀаризе. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Велъ, ал-Имаму Малик жив вукӀичӀо цохӀо жинца чияхъе хӀадисал кьун жиндир рукъ жинца рехун таравлъун, гӀемерисезул жакъасеб къуялъ букӀулеб киниги, чияда жо малъулаго чанго цӀаларасул жиндирго рукъ биххун улеб киниги рукъасда кӀучун, чиясда кӀучезе бегьуларо, тӀуцебе къиямасеб къуялъ жинда цӀехулеб жо жиндир хъизан алуялдасан букӀи, гӀалималищ гьел вуго, жагьилалищ гьел вуго абун, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму Маликил яс йикӀанин абула, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъолда МуватӀа рекӀехъе лъалаанила. Имам Маликихъе хӀадис бусизе чи рачӀидал, имам Маликида цебе гъоб хӀадисги гъоцӀ цӀалулаго, имам Малик тухлъун вугев заманиялъ яги гъафуллъун, гъоб цӀалулев чияс хӀадисалъулъ хатӀа гьабидал, гъолъ муцӀида кӀутӀулаанила, муцӀида кӀутӀулаанила ал-Имаму Малик эмен кантӀизавизе, цинги имам Маликица битӀизабулаанила гъов чиясул гъоб хӀадис. Гъой ячӀулароан бакьулъе, гъолъги абулароан: «И так надо прочитать, дорогой», – абун, долъ муцӀида кӀутӀулаанила щиб абизе? Эмен кантӀизе вукӀиз. Гьеб ккула тарбия, гьел ГӀусманиюназул давла бугеб махалъ муцӀида кӀиго кӀиликӀ букӀанин вуго. Цо кӀудияб, цо гьитӀинаб, кӀудияб кӀутӀидал кӀудияб гьаракь бахъулеб, гьитӀинаб кӀутӀидал гьитӀинаб гьаракь бахъулеб. Щеб кӀиго букӀараб абунани, бихьиназ кӀудияб кӀутӀулаанила муцӀида, бихьинчи вукӀи лъазе, бихьинчи ине довгун дандчӀвазе. Руччаби рачӀидал руччабаз гьитӀинаб кӀутӀулаанила дойгун дандчӀвазе, чӀужуйгуниги ясигуниги ине. Гьединан ничалда гӀараб обществоялъ рахъизаруна имамзаби. Гьелъ исламияб дин жиндирго хасаб понятие бугеб жо ккула исламияб дин. Жиндирго хасаб воспитание бугеб жо ккула исламияб дин, амма инсанасул фитӀраталде данде ккараб. Гьелъ исламияб диналъ руччабазул хӀалтӀи руччабазе тула, бихьиназул хӀалтӀи бихьиназе тула, жалги рукӀула жодоца Аллагьас бижараб дуниялалъул низам цӀунулелъун, дуниялалъул низам хвезабизе лъугьанани, бардак лъугьулеб букӀи жодода лъалеб букӀиналъ, гьеб нилъеда кӀучазе рекъоларо. ХӀакъикъаталда, киналго абуниги имамзаби жал руго эбелалъ жал тарбия кьун гӀарал. Амма эбел Аллагьасукьа хӀинкъарай жий йикӀарай. Ал-Имаму Маликил учитель РабигӀату Рай эбелалъ тарбия кьун гӀарав. Фаррух абун гъосул эмен, РабигӀату Раил жив ула, нилъер гьабарахъалда исламалъул дугӀатал ругел заманиялъ дагӀват гьабизе гьаниве. Хъизамалъул уриб жинца лъимерги тун, хъизамалъухъе жинца дагьаб-макъаб гӀарацги кьун тун, жив хванани, гьаб буцӀцӀи хвезабе гьеб наслуялда хадубин абун. 25 сонги бан хадув, Фаррух жив нахъ вуссидал Мадинаялде, жив жиндир рукъуве лъугьула. Рукъуве лъугьидал, азбаралъув чӀедал къватӀив вачӀула гӀолохъанав вас, гъос абула, кӀутӀичӀого мун чияр рукъуве щейила лъугьарав абун. Гъос абула, гьаб жиндир рукъ бугин абун. Васас абула, валлагь, батила дур рукъ абун. Цинги тӀаде ячӀарай эбелалъ абула, гьевила дир вас, дур эмен вугин абун. 25 соналъ. Хадув цинги гъосда цинги рекӀеда букӀула, щибде хъизамалъ гӀарцуда гьабуна. Хасго Мадинаялде вачӀулаго русасе ана дегъой, инчӀо дегъой, 100 батӀияб пикру. Хадув гъойгун дандчӀвадай гъос цӀехула, доб гӀарац кибе хвезабураб, щиб абураб абун, гъолъ абула, дуда гьеб хадув лъалин абун. Цинги радал масжидалде индал, цинги цоцӀаларав чиясда сверухъ бакӀарараб халкъ бихьидал, цинги гъосие рес щоларо гъов чи вихьиз, рес щоларо. Жакъа нилъер гӀадинанха, цуяв вачӀанани вагъизеги вагъун кьамун цӀумукӀина доб территория, досул квер бусизегицин щоларо, хавасазе гуруго, цо кӀудияв муршидасул кверда убач гьабизе цере ругезегуни щолареб кини. Гури вугеб? Цинги дозул заманиялъ гӀелмуялъул къиммат букӀана, диналъул къиммат букӀана дозул заманиялъ. Цинги дов эмен вачӀула РабигӀату Раил рукъуве, хъизамалда абула, цо гӀолохъанав вас вугоанила дарс цӀалулев, жинда гъов вихьизе кӀвечӀила, бицидал гъодинан хъизамалъ абула, гьагъав дур вас вугила РабигӀату Раи. Доб гӀарацги жинца гъов гъодинав вахъизе хвезавунин абун. Нужеца халабе, жакъа нилъер гӀарац кибе хулеб? Цинги жакъа нилъер гӀарац гӀемерисеб хула нилъерго наслаби хвеялъе. Бусула цо хирияб матацикӀ, цо риидала кӀиго-лъабго муцӀалъ гъос шагьар кӀиго нухалъ сверизе букӀине. Цинги авги ине вукӀула гула гӀадинан, ахиралда речӀчӀунула цо двухсоткаялда, довги вегун ватула, авги вегун ватула, миллионал кьура гури вугев. Гьеце цогидаб. Амма чанги гъов лъикӀаб рахъалде хвезабизе ресалги гӀемерал рукӀун хадуб, Аллагь разияб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШафигӀи вусани. Ал-Имаму ШафигӀиги ятимлъун гӀарав вуго. Эбел Ал-Имаму ШафигӀиясул Эзд абулеб къабилаялдасан ккола, гьеб ккола гӀарабиязул къабила ккола аслу халабун. Гьей къурайшияй кколаро, ай машгьураб рагӀи халабун. Цо-цояз гьей гӀунтӀизайулей йиго аварагасул наслуялдеги, насабалдеги, амма машгьураб рагӀи халабун Эзд абулеб къабилаялдасан гьей кколила. Ал-Имаму ШафигӀи жив къурайшияв ккола, Ал-Имаму ШафигӀи. Гьесул эмен хула Ал-Имаму ШафигӀиясул, цинги жив гьитӀинав чи вугев заманалъ. Эбелалъ гъов вачулев вуго, Ал-Имаму ШафигӀи жив вачула Маккаялде. Маккаялда Ал-Имаму ШафигӀияс гӀелму тӀалаб гьабула Маккаялъул гӀалимзабасан. Гьел щал рукӀарал абунани, гьезул машгьурав ккола Муслим бни Халид аз-Занжи абун. Радияллагьу гӀангьу, Муслим бни Халид аз-Занжи, Загьабияс рехсухъе, Сияру АгӀлами Нубалаалда гьев кколев вуго Ибну ГӀаббасил мутагӀалим. Ибну ГӀаббас ккола, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир хӀакъалъулъ абурав, цинги Къуръаналъул таржуман абун, БетӀаллагьила дуца гьесда Къуръан лъазеги гьабейил, гьелъул таъвилги лъазабейил, гьелъул магӀнабиги абун. Гьесухъ цӀаларав ккола Муслим бни Халид Занжи, Муслим бни Халид Занжиясухъ цӀаларав ккола Ал-Имаму ШафигӀи. Гьелъ Ал-Имаму ШафигӀиясдаги гьаб санад халабун, аварагасдаги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги гьоркьов кӀиго чи гурони гьечӀо, Муслим бну Халид Занжиги ва гьединанго Ибну ГӀаббасги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цинги жив Маккаялда цӀалун хадув Ал-Имаму ШафигӀи, эбелалъ гьев витӀула Мадинаялде, жив Мадинаялда ругел гӀалимзабаздасан жинца гӀелму босиз. Ал-Имаму ШафигӀи жив ятимлъун гӀарав, эмен жиндирхун кӀиго сон бан хадуб, ай, кӀиго сон жинца бараб заманалъ, эбелалъ гьев жив цинги Къуръан цӀализе Маккаялда ругел гӀалимзабазухъе кьун хадуб, анкьго сон барав чияс Къуръанги хӀифз гьабун, МуватӀаги гьес гьенибго хӀифз гьабун букӀараб имам Маликихъе жив инегӀанго цеве. Эбелалъ жив хадувехун жив витӀула, МуватӀа жинца рекӀехъе лъазабун хадув Мадинаялде. Мадинаялда Ал-Имаму ШафигӀи жив чӀола имам Маликида аскӀов ичӀго соналъ. Имам АхӀмадица Ал-Имаму ШафигӀиясе кьолеб къимат ккола: «كان الشافعي كالشمس للدنيا». Ал-Имаму ШафигӀи вукӀанила дуниялалъе бакъ гӀадинасев чи, «وكالعافية للناس». Гьединанго гӀадамазе сахлъи гӀадинасев чиги, гьеб кӀиябго жо буха чара гьечӀеб жо инсанасе. Цоги Ал-Имаму АхӀмадица абулеб букӀаралдасан ккола: «لولا الشافعي», ШафигӀияв гурев анани, «ما عرفنا فقه الحديث», жодода хӀакъикъаталда хӀадис бичӀчӀи лъалароанин абун. Ал-факъигь вал-мутафакъигь абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола, Ал-Имаму Маликида вихьидал жиндир яцалъул лъимал хӀадисалдехун гьетӀулел, гъос гъоздехун абунила: «فاقلا منه», нужеца гьелдасан дагь гьабейилан, нужеца гьеб хӀадис бичӀчӀи тӀалаб гьабейилан абула Ал-Имаму Маликица гъол жиндир яцазул лъималаздехун. Гьелъ нецца сун дарсида бицарабги ккола, мухӀаддис цо иш вуго, имамзаби цоги ишалъул чи руго. Мисалалъе босани, Къед гьабулеб бакӀалда рукӀула, стройка гьабулеб бакӀалда цо вукӀула подсобникилан чи, хадув чийилан абула магӀарухъев чиясда, кирпич кьулев чи вукӀула цо. Цоги чи вукӀула, доб кирпич ахиралда бусун къед лъулев чи вукӀула цоги чи. Доб кьезе передатчик, передавать гьабейилеб кирпичилан абула лъуве къадахъанасухъе гурищха? Къадахъанас бусула доб, цинги лъула по уровень. Гьелъ доб передавать гьабизе бигьаяб буго, доб кирпич бусизеги, жиндир хӀибс букӀун, хадубехун доб къед лъезеги, уровень битӀизабизеги, гьеб иш цоги иш буго, бичӀчӀулев гури. Гьелъ имамзаби ккола хӀакъикъаталда, мухӀаддисуналги гъол рукӀана, цинги гъоб хӀадис бичӀчӀаралги гъол рукӀана, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жодор хӀакъалъулъ абурал: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», – абун. Щив чи вугонигила Аллагьас гьев чиясе лъикӀлъи бокьун диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Гьелъ ал-Имаму АхӀмад мухӀаддис вукӀана, амма жинца фикъгьул хӀадис тӀалаб гьабуна ШафигӀиясдасан. Ал-Имаму Малик мухӀаддис вукӀана, ал-Имамул Бухарияс хӀадисал ракӀаризегӀанго МуватӀалда жинца хӀалтӀи гьабураб, ахӀадису муваффакъ, хӀадисал киналго рекъарал, амма факъигь вукӀана бичӀчӀарав. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ гьабуна сабаб, ккана сабаб, имамзаби Аллагьас тӀокӀари цогидасан ще, жал рукӀиналъ жодоца гъоб хӀадисалдасан чанго батӀа-батӀиял хӀукмаби русарал. Чан гьаби цо иш буго, амма кухниялде бачӀун хадуб дов чаналъул кьер-кьераб квен гьабизе кканани повар къварагӀула. КъварагӀуларищха? Гьелъ дов цо модный поварасул багьаби нужедаго лъала, цо цӀан щвадулев повар вихьула, цо-цояс досухъе гьарулел нилъералги рукӀула, цинги додинаб жо берцин бихьунх. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Доб гӀанкӀ кквезеги, цинги дубасан ритӀучӀ кквезеги, букьараб гьабизеги доб бигьаяб жо буго. Амма долъул тӀагӀан гьабизе кканани кьер-кьераб, долдасан истинбатӀал гьаризе кканани, гьеб иш цоги иш буго. Ал-факъигь вал мутафаккъигь абулеб тӀехьалда хъвалеб буго ал-Имаму Маликил къиса, жиндир яцалъул лъималгун, гьебги хъварав чи мухӀаддис ккола ал-Багъдадияс жив хъвалеб бугеб. Ва гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀи жив жинца гӀелму бусун хадуб имам Маликидасан жив арав вуго хадубехун цинги ГӀиракъалдеги. ГӀиракъалдасан жинца гӀелму бусараб ккола, Мадрасатур Раи абун жинда цӀар абулеб букӀараб Ибну МасгӀудил бетӀерлъиялда гъуркь гӀуцӀараб мадраса, Мадинаялда букӀараб мадраса, гьединанго Ибну ГӀумарил малъа-хъваялда гъуркь жиб гӀуцӀараб букӀараб Мадрасатул ХӀадис абун, гьеб кӀиябго мадраса жинца изучатги абун, лъазеги абун, плюс тӀадехун Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов цо риваяталда 10 сон, цо риваяталда 16 сона чӀезеги чӀун гӀараб мацӀ мухӀкан гьабизе, жив къурайшияв вукӀигун цадахъ, ал-Имаму ШафигӀи ккана жинца имам Маликихъа хӀадис бусун хадуб, гӀелму бусун хадуб, Маккаялъул гӀалимзабазухъа гӀелму бусун хадуб, хадубехун Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабазухъ жив цӀалун хадуб, жив ккана гьеб кӀиябго мадраса данде гьабиялъе сабаблъун. Ай гьезда гьоркьоб букӀараб жо ккола ижтигьадиял хилафиял масъалаби, жакъа нилъ гӀадинан цоцалъ рагъилел гьел рукӀизеги рукӀичӀо. Жив-живасул хӀужжаги букӀана, жив-живасул далилги букӀана. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму АхӀмад вусани, ал-Имаму АхӀмадги гьединанго ятимлъуда гӀарав вуго. Бале, кин эбелалъ гъосие тарбия кьураб. Ал-Имаму АхӀмадица бицулеб буго, гьитӀинав чи живги вачун эбел йилъулаанила мажгиталъул кӀалтӀе щвезегӀан, жив нухда хӀинкъичӀого вукӀизе жив жамагӀаталдеги вачун. Жакъасеб къуялъ нилъер эбел ула лъималги рачун кьезе дов кьулеб бакӀалде, хадуб бакъанида нахъеги рачизе, колхозалде гъол щвезаризе, бакъанидеги нахъе рачизе, ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам. Гурищха? Нужеда цониги эбел машгидалъул кӀалтӀе лъимерги бачун рачӀунел рихьани, яги мадрасаялъул кӀалтӀе лъималги рачун рачӀунел рихьани, неца кидаго абула, жиб-жиб къуйил чанги чи вугин Кизилюрталдаса лъимерги бачун Гамидовалде вачӀулев бух кквезе малъизеха. Гури, бух кквезе малъизе. Амма Кизилюрталаса Хасавюртале цониги чи рагӀани мадрасаяле васги вачун вачӀулин абун. РагӀараби, нуж лъикӀ ургъеха, гьеб жо цинги бугодай гьечӀодай абун щакаб жо. Гьелъ нилъеца диналъе кӀвар кьезе ккола. Нилъее къварагӀун буго динги нахъе рехун, диналъул гӀиззат, тӀадегӀанлъи щвезе, гьеб букӀулеб жо гьечӀо. ТӀоцебесеб иргаялда дин. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Алфавит бусанани А, Б, В, Г, Д абулеб бакӀалда А, алиф. Гурищха, букӀиз ккола гъуба. Цинги тӀоцебесеб бакӀалда Аллагь абураб дин букӀиз ккелари. «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нуца диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги квер бакъила. Нилъерго рокъор ругел наслабазе диналдалъун квер бакъулеб гьечӀунани, нилъеца щиб квер бакъи букӀулеб диналъе букӀулебила? Кидавцин букӀуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. ГӀемерисеб балагь ккола жакъасеб къуялъ, рыночный экономикаялъ нилъ гъафул гьари нилъер наслабасан. ГӀадатал, модаби, цӀар, кӀудулъи, рецц-букьи, гӀадамацинги жив цо дуниялалъ мехтарал чагӀаз принимать гьави гьавунгутӀи, веце цогидаб, гьеб жуялда нахъ инсан лъугьизе байбихьараб къуялдаса нахъе умумуздаги улбуздаги жодор наслаби кӀучун тана. Цинги байбихьана гъол наслабазулъе батӀа-батӀиял психический унтаби лъугьине, жундузул унтаби лъугьине, гьеце цогидаб лъугьине, ще рехун тараб хӀайваналде чанго батӀаяб унти кколеб киниги, гъол лъималазеги 100 батӀаяб унти ккеларищ? Къасегуни рихьуларел эбел-эменги, къуйнагӀанцинги гъол рукӀулеб рукъечӀеб хӀайван кини кирусили лъаларуго, я гьечӀеб хинаб квен, я гьечӀеб контроль гьабизе эбел-эмен, букьухъе гӀалахалде биччан тараб хӀайван бацӀица чӀвалеб киниги, байбихьула гъоб обществоялда жанир ругел квешабщинаб унтабаз чӀвазе, наркомания букӀа, проституция букӀа, цоги-цоги психический унтаби рукӀа, стрессал рукӀа, гьеце цогидаб, ясал ругунани, ясал балдихьула къварагӀлечӀебщинаб жуялдалъун жал хӀалтӀизе, ще гъозда хадуб радар контроль гьечӀеблъидал. Нилъеда бихьула радарал ругеб бакӀалдасан кин нилъеца машина бачулеб, радарал гьечӀеб бакӀалдасан кин нилъеца машин лъулъун бачулеб. Гуриха? Гъобго жо букӀула гъол наслабаздаги лъалеб бугунани, жодода хадуб радар гьечӀеблъи, контроль гьабизе эменги рикӀкӀад вугевлъи, эбелги машгъул йигевлъи, гъол лъималги хасго переходный возрасталда букьараб жо гьабизе нахъ къаларо. Гьеб ккула сабаб гӀемерисел семьябазулъ, рукъзабазда жаниб къуйдаса къуйде проблемаби цӀикӀкӀиялъе ругел сабаб, хасго нилъер заманиялъ кватӀун гурунани васасе чӀужуги ячуларей, кватӀун гурунани яс руссасеги кьуларей. Амма балугълъун гъол вукӀулеб 10 сон бараб гуще, жал-жалазул хъатикь планшетги букӀун, гъуба жаниб кинабго бихьизабулеб букӀиналъ. Балугълъизе гъол церехунго балугълъун вукӀул. Гьеб нилъ жинде кантӀизе ккараб бакӀ. Ал-Имамул Бухари вусаниги. Ал-Имамул Бухариги гьединанго, радияллагьу гӀангьу, жив ятимлъуда гӀарав вуго. Эбелалъ гьесие тарбия кьураб буго, жинцевги кьурав вуго мугӀалимасухъе, ай, цинги мадрасаялде. Живги тӀаса уларо гьесда аскӀов жинца гӀелму тӀалаб гьабулевлъун, жиндир гӀумру 10 саниде щвезегӀан. Цинги хадубехун жив 16 суналде жив вахидал, жив арав ккула ал-Имамул Бухари, жиндир эбелгун цадахъ, вац АхӀмадгун цадахъ хӀежалде. Ва хӀежалде жал индал, хӀежалдаса нахъвуссичӀо ал-Имамул Бухари радияллагьу гӀангьу, жив чӀарав вуго хӀежалда дова, эбелги вацги нахъ руссарал руго Узбекистаналде, Бухараялде. Цинги байбихьана ал-Имамул Бухарияс гӀелму тӀалаб гьабизе, хӀадис бакӀаризе, гӀумруялда жаниб гьес тун бугин абула гӀага-шагарго 14 азарго километр. Гьеб ккола я ретӀизе сагъаб хьит гьечӀого, я куне сагъаб квен гьечӀого, я рекӀизе сагъаб жо гьечӀого, чанги къукъаб хӀадисалъе гӀоло жив чанго азарго километрабаз ине кколев вукӀарав, дов хӀадис бугев чиги хун ватун жив нахъвуссизе ккарав, цугидасда рагӀани дов хӀадисин цугида рахъалде инеги ккарав. Гьелъ исламияб дин жиб буго гьимматалда тӀад бараб дин. Уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, кинахун кканиги мекъса ккеларо абун гьабулеб жо дин букӀуларо. Нилъехъе щвезегӀан гьеб бачӀана жодоца кӀварги кьун, гьимматги кьун, цӀакъги бахъун, жиги-жуги нилъер умумул русаниги да революция рукӀарал, балае дозул махтӀутӀатазухъ, мискинаб язихъаб заманиялда гӀарав чанги гӀалимчияс жиндир тӀаждада рукъи базе, цинги хамил рукъи гьечӀев, тӀехь буго досул бищунлъияб кожадул обложкаги гьабураб, жиги-жуги тӀад берцинаб узорги кьабураб. Ще, дозие гӀелмуялъул гьиммат букӀана. Дозие гӀелмуялъул къиммат букӀана. Дозул гӀелмуялдехун рукьги букӀана. Ще, дозда лъалеб букӀана тӀуцебесеб аят, Аллагьас ракьалде рещтӀараб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, «Икъра» абураб аят букӀи. Гьелдалъун гурунани умматалъе гӀиззат щвечӀеблъи, гьелдалъун гурунани уммат тӀаде бахичӀеблъи, гьеб лъараб Европая жакъаги наукалде тӀаде кӀвар кьула, бусурбабазул наслаби цебе ккара-ккараб жоялде руссун вугев киниги, гӀелмуялдеги лъаялдеги жодоца мугъги рехун. Нуеца халабе, да революция рукӀарал, нилъер умумузда гьуркьуги, нилъеда гьуркьуги гьимматалъул рахъ халабунани, нилъер щиб гьиммат батулеб, щиб кӀвар батулеб? ХӀакъикъаталда дол умумузул букӀараб условия жакъа кьунани, нижеда абизе кӀула цуниги мутагӀил цӀалиларин абун. ЦӀалулев мутагӀилумасги халабула, дуба кухня кинаб бугеб, спортзал бугебищ дуба, суббота-воскресенье эбелалъухъе риччадулищ, мух-мух букӀулищ дуба, чакар букӀулищ, гьуцӀу букӀулищ, гьеб кинабниги жо досие рекъун ккараб мах вачӀула ханасул яс гӀадин дуве цӀализе. Гурищха? Досие миллат гьечӀо, дова учитель вугищ, гьечӀищ, лъай бугев вугищ, гьечӀищ, главное бу досие дипломги, цӀалун лъугӀараб мах хъулухъа мани-мани къварагӀулелъидал. Цинги цӀалулеб махалъ чухьуни жанибе ккезеха лъиг нормальный кколеб жогих. Цинги лъаличи рахъули? Рахъуларо. ТӀуцевесеб эргеялда гьиммат чиясул букӀине ккола дарс. Дарс. Нисириялдаса нахъруссун хадув, ниж дарс кьулеб мадрасалде вачӀана цуяв. Жив вачӀине вугила гьаниб бугеб общежитие бихьизейилан гъос, ай цӀали байбихьизегӀанго цебе. Неца гъосда абуна общежитиеги бихьун, кухняги бихьун хадуб цӀализе лъулев чиясул гӀалимчи вахъуларин, досул вахъизеги вахъичӀо, лъикӀав бизнесмен вахъана, амма дие цинги ха пайда камун хутӀичӀо. Пайда камун хутӀичӀо. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Амма имамзабаз гӀелму гьединан учузгоги бигьагоги цӀалараб жо гьечӀо. Тарихалда жанир руччабиги ру жодоца цинги гӀелмуялъул вершина бурхалъи бусарал. Нуеца халабе ГӀайшат радияллагьу гӀанха, гьей йикӀана хӀакъикъаталда букьарав сахӀабиясдаса къунчӀеб куцалъ гӀелму лъалелъун. Зайнаб бинти Сулайман бини Ибрагьим. Гьей кколей йиго жиндасан гӀелму бусарайлъун кколей Тукъаюддини Субкияс. Гьелдасан гӀелму бусарабу бергьарав гӀелмуялъул имам Тукъайдин бни Субкияс. Гьединанго Зайнаб бинти ГӀабдиллагь бни ГӀабдил-ХӀалим бни Таймият. Гьей кколей йиго жинца Ибну ХӀаджар ГӀаскъаланиясе гӀелмуялъул ижаза хъварай. Живго Ибну ХӀаджар ГӀаскъаланиясул бицула гъосул хъизанги лъабго ясги йикӀанила, Гъов гӀелму бусизе индал рукъуве щведал дуба рагӀанщинаб жо гъос бицулаанила лъие, рукъу руге лъабайго ясалъеги чӀужуялъеги. Бицулаанила гъос. Цинги гъосул чӀужуги яхъанила гӀалим чӀужу, лъабайго ясги яхъанила гӀалим чӀужу. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абулан, мунал чурев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун нижее гӀелму малъарав, цинги нижеда гӀелму малъарав, жинцайила жиндир учитель хӀадисихъеги ун дарсги бусун рукъуве щведал, дов коммунистал заманиялъ букьухъе малъизеги толареб гьукъараб заманиялъ дарсида рагӀанщинаб жо жинца рукъуйги чӀужуялъе бицуланил, СагӀдиятие. Дой СагӀдиятги йикӀана жакъа цо средний гӀалимчиясда лъалеб жо лъалелъун дойги йикӀана. Дов хӀадисги абулан дос гъосда гӀелму малъарав чи. Дов хӀадис жив вукӀанила 40 сон базегӀан цӀаларав чи. Жинца махӀалиялъул авал цӀалараб заманиялъ херлъарама канлъи ун букӀун, дов канлъи арав чияс жиндие дов махӀалиялъул доб лист рекӀехъе дос бицуланил. Дос жинда абуланила, МухӀаммадин, жинца 40 мутагӀалимасе бисмиллагьги бахъанин, гьеб махӀалиялъул алхӀамдулиллагьги бахъанин. Ай, 40 нуха жинца гьеб рагӀали щвезегӀан цӀалани ункъабго том. Гьеб ккула жакъа Дагъистаналда лъикӀ гӀараб лъалареб жух. Досда дов рекӀехъе лъаланин абун дос, дов махӀали досда рекӀехъе лъаланил. Дос абизеги абуланила, 40 сон бангуни чӀужуги ячичӀин жинца, 40 соналъ гӀелму тӀалаб гьабуниги 20 сон мугӀалимзабазул гӀачиязе чури баччулавгианин. Кинин цӀехедал дарс бусизе араб гьукъараб заманиялъ гӀакдае чури кьезе тӀамун, хербазе тӀамун, пуланаба къачӀазе тӀамун, рак бахъи тӀамун, ахиралда къуялъул ахада хадуб цӀалун дарс. Гье, жиндир 20 сон мугӀалимзабазул гӀачиязе чури баччулавгианин. Балай, кинаб гъос баччун бугеб, цинги гъин дов чиясдасан жиндие гӀелму щвелъе. Гьел чӀухӀарав чиясе гӀелму щоларо. ГӀамал кӀудияв чиясе гӀелму щоларо. ГӀелму щола гьардухъанас. Мадрасаялдаги вукӀун гӀелму щунгутӀи сабаб рикӀкӀула неца я дов чияс адаб тун гӀелмуялъул, яги дов чи чӀухӀарав вукӀун цӀехолдизе жив нечун. Гье, жакъа къуе чи дуниялалъул ишалъе азарго нухалъ гьардула, азарго нуха цӀехолдула, букьараб стройка бугониги, щиб бугониги, амма динияб ишилан абунани, доб динияб ишалъе досул цӀех-рех букӀуларо, лъавухъе гьабулев вукӀула дов. КӀудиябилалъ малъухъе кьавун бачулев вукӀула факъирас какги, кьавун бачун вукӀула кӀалги, гьеце цогидаб гӀибадатги, аскӀов вугониги цӀаларав чиясда гьеб цӀехезе нечун, досда жиндир лъавукълъи лъай жинца бахчун. Нуеца халабе цо чияс унти бахчулеб бугони, гьебищ лъикӀаб бугеб, тухтерасда аскӀове инегун бихьизеги гьабун, нечечӀого, тухтерасда бихьизеги гьабун дару гьабищ лъикӀаб бугеб? Чанги нилъеца суру-сурукъаб унти бихьизабулагури, тухтерасда гьабулагури. Доб гьабулеб махалъ жиндир жагьлу тӀаса ине, жиндие лъай щвезе, бегьуларищ нилъеца цӀехезе лъалев чиясда телефоналу жакъа къуялъ, букьараб жакъа къуялъ? Гьеб жакъа нилъ жинде кантӀизе кколеб жо, вацал, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго ФатӀимат бинту МухӀаммад бин АхӀмад ас-Самаркъанди абун. Гьей ФатӀиматгила МухӀаммадил яс. Гьелъие кутакалдасан кӀудияб гӀелмияб макъам букӀанила, фатваялъеги гьелъие даража букӀанил, жинца гӀемерал тӀухьдул хъварайги гьейгила. Ал-Маликул ГӀади Нуруддин МахӀмуд аз-Занки, исламалъул тарихалда вахъарав кӀудияв цевехъан, СалахӀуддини Аюби заманиялъ гьесда цеве жив вукӀарав, жив вукӀанила жинца гьелда мушаварадан балевлъун, давлат-хӀукуматалъул жанисел ишазулъ. Нилъеца абула руччабазда дандги байли ва билгӀаксаги гьабейилан бугин абун. Руччабазда дандги базе ва билгӀаксаги гьабизе буго, ва билгӀакса ккарав бихьинчиясха. Гурищ бугевха? Амма бихьинчи вуго чанги чӀужуялдаса гӀакълу давги. Доб Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимасул чӀужуялъ абулан, доб гьукъараб заманиялъ гӀемерал суалал цӀехун чи рачӀинарищ хазур рукъуре, Мунагь чурай СагӀдиятица абулан, чанги нижеда цебе ГӀали ХӀажавила руччаби гӀакълу гьечӀел чи ругин абулилаха чанги бихьиназ, амма чанги бихьинчи гьанив вачӀун жо бицулел рагӀидал квен абулел жинда рагӀичӀого букӀинищила, жинда ккола гьанила руччабазулъго чанго нух гӀакълу батинав ахӀмакъасдасагилан. Гури вуги. Гьеб бу тарбия кьелде бараб. ЧӀужугӀадан тарбия кьунани, гьей ккола хӀакъикъаталда жинца чанго бихьинчиясул бихьинчи вахъизаюре гӀадан. Анбиял русулал лъидасан рахъарал, руччабасан гурищ ругел? ГӀалимзаби лъидасан рахъарал, имамзаби лъидасан рахъарал, руччабасан гурищ ругел? Нилъецаго руччаби нолалде щвезегӀан инжитги гьарула, хӀакъирги гьарула, гъоз гьабураб квенги кванала, гъоз гьарурал лъималазул фамилияги нилъеего хъвала, гъолъул цӀарго букӀуларо гъуба. Цинги кӀилазул цӀун гъолъул журналги букӀула. БитӀун букӀулей динан? Нилъеца лъуралха. Гьей чӀужугӀадан тарбия кьун гӀезайизе ккола, гъов ккола аманат Аллагьас нилъехъе кьурай, нилъее къиямасеб къуялъ Аллагь разилъиги щулеб, Аллагьасукьа хӀинкъарай йигунани, гьединанго Аллагьасул ццин бахъиги щулей, Аллагьасукьа хӀинкъарай гьечӀунани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб. Нуруддин Занкица гъолда цо-цо масъалабиги цӀехулаанила, фикъгьиял масъалабиги цӀехулаанила. Умму Гьани бинту, цин Гьурини, цинги абулей, «ТагӀаллама нахӀва гӀала ядайгьа Жалалуддини СуютӀи». Жалалуддини СуютӀияс нахӀви гъолъухъа лъазабунил. МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицулеб ккола, инсуца жиндие тарбия кьеялъул бицулеб бакӀалда, гьитӀинав чи жив инсуца витӀулаанила мадугьалихъеги херай гӀаданалъухъе жинца гъолда цебе Къуръан цӀализ. Гъолъухъ цӀалун лъугӀанила жиндир анкьго сумарав чиясул Къуръан. Жинда гьеб къуялъ гӀадинан эмен вуххараб къу лъаларила. Нижеда гьабсагӀат рекӀеде гьечӀо, анкьгойищ гъос абура, анлъгойищ абура меседил динар, лъабгойищ абураб, гӀемераб вуххиялъ инсуца гъоб гӀарац гъой гӀаданалъе кьурила, амма жиндиего инсуе гъоб букӀичӀеблъи жинда лъалила гъодигӀан нахъех. ГӀемераб вуххиялъ гъоб кьунил. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъее цо жо хиралъараб махалъ, нилъеца гьадаб жоялъе хвезабула буцӀцӀи, гьадалъе хвезарула лъимал, гьадалъе хвезабула нилъерго кинабниги цӀар. Амма Аллагьасул диналъе жо хвезабурав чи, нилъеда лъазе ккола Аллагьас кинабгоги кьун Аллагьас дов вуххизавулевлъиги. Гьелъ гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабун хьвадарав цониги гӀалимчи дида Дагъистаналда вакъун хварав ватичӀо. Яги хӀажалъун дарман тӀагӀун ине ккарав ватичӀо. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب», Къуръаналъул аят гурищ бугеб, щив чи Аллагьасукьа хӀинкъун вугониги, Аллагьас гьев чиясе захӀмалъиялдаса вурчӀи кьолила, гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьолила, «ومن يتوكل على الله», щив чи вугониги Аллагьасде таваккал тӀамун, «فهو حسبه», Аллагь гӀелила гьев чиясейилан. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, жакъа къуялъги гъодинал гӀараб улкабаса гӀебеде руччаби камун гьечӀелъи, нилъецаги гъодин нилъер наслаби гӀезаризе кколелъи, ничалда, хӀаяалда руччаби гӀезарун, бихьинанчиясулъги гьеб букӀизе рекъараб бу. Гьелъ ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу нич бугев вукӀиналъ гьеб ккола сабаб, гьев кӀодо гьавиялъе ругел асбабасан цо, Абу-Бакар асхӀабас жиндаги абурав радияллагьу гӀангьуяс, жив кӀиявго Шамалдаса нахъ вуссулаго, я ГӀусманила, Маккаялда вахъун вугила авараг, мун гьесухъе щейила уларев, цинги гьев аварагасухъе абун, мунила нич бугев чи вугила мун, нич бугев чих. Гьелъ рес гьечӀо лъикӀаб гӀамалал чи букьараб бугонаниги битӀараб нухалде тӀувитӀичӀого. Сахавалъи бугев сахавалъиялъ тӀувитӀичӀого, нич бугев ничалъ тӀувитӀичӀого, ккараб бакӀалда ккечӀеб гуроха, бахӀарчилъи къвакӀи бугев гъолъ тӀувитӀичӀого, рес гьечӀо Аллагьас гъоб лъикӀаб гӀамал гъосие гьабичӀого, жиндир гӀумруялъе битӀараб нух бихьиялъе канлъилъунги чирахълъунги. Дамаскалда ниж цӀалулеб заманиялъ аш-Шейх Фаваз абун Шамалъул гӀалимчи вуго, жакъаги Масжиду Амавиялда дарсал жинца кьулеб. Дов Шейх Фавазица нижее дарс кьулаго цо нуха дарсида бицараб ккола, гьаниб Шамалда, Демешкъалда чӀужугӀадан йигила бергьарал хӀанафиязул гӀалимзабазулъ цинги гъоздаса къунчӀеб лъай бугеб. Гьел хӀежалда жал ругеб заманиялъ махӀрамиягун, ай, махӀрамиягун гъой хӀежалда йигеб заманиялъ чанги фикъияб хӀукму гъо махӀрамиявги гьуркьув ккун гъолда цӀехуланила, гъолъ жавабги кьуланил. Гъолъ жавабги кьуланил. Гьеб жакъа къуялъги нилъ жинда тӀад хӀалтӀизе кколеб жо, вацал, берцинаб тарбия кьезе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер гӀун бачӀулеб гӀел нилъеца гьедин гӀезабиз. Нилъги гьечӀого рукӀине, нилъеца нахъе хутӀарабги хвараб тулевлъун. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги ругел масжидасан пайда бусизе, ругел мадрасабасан пайда бусизе. ХӀакъикъаталда, коммунистазул заманиялъ букьарав цӀаларав чиясда лъала кинаб условиялда жив цӀалулев вукӀарав абун. Жакъа къуялъ Аллагьас гьабщинаб нигӀматги кьун, диналъулъ кӀарчанлъи гьабун лъавукълъиялда вугев инсанасе щибго гӀузру гьечӀо къиямасеб къуялъ. Коммунистазул заманиялъ Марксги даде базе бейла доб гӀайиб, Энгельси даде базе бейла доб гӀайиб, Ленини даде базе бейла доб гӀайиб. Жакъасеб къуялъ гӀайиб лъиде даде балеб? Лъиде даде балеб гӀайиб? ГӀайиб базе бакӀ гьечӀо, нилъерго хӀалихьатал напсалго руго. Нилъее Аллагьас ресги кьун буго. Кьуралдасан пайда бусуларел нилъее Аллагь жиги-жиги ресал кьелищ? Цин кьуралдасан пайда бусизе ккеларищ? Кьун бугелъидалха нилъее пайда. Цинги гъоласан пайда бусе, «لئن شكرتم لأزيدنكم», гъолъие нилъеца шукру гьабурум Аллагь цӀикӀкӀизабин. Гъоб кьуралъе нилъеца шукру гьабичӀого, хадубахун гӀемер-гӀемер кӀуди-кӀудияб жо къварагӀиялъ нилъее гъоб щвели щоларелъидал, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, нилъеца гьаниб нилъер тема чӀезе тулеб буго, цо дагьаб-макъаб кӀалъазе асхӀабиеги тезе ккеларищ, кинабго столалда тӀад бугебщинаб жо кванан дун нахъе инеги бегьиларо. والحمد لله رب العالمين.